Che è sto coglione? Sto succhiando i cazzi, sto succhiando I cazzi! Resti sempre comunque una puttana Messiu, Messiu, adesso li facciamo piangere La dream lane, Messiu La dream lane! Ah frate! Guarda che cazzo de waifu penso ho fatto! Che c'è sta meglio de na waifu del genere? Tutto! Charizard shiny, Venusaur shiny Trova a Charizard nei pacchi Magna ai topi, scaccolasse Ficca assendito nel culo e senti l'odore Pensando che non lo senti perché c'è il covid Ma invece ti è ritornato pure l'odore Tutto zi! Fammi vedere, Cramorans Vabbè zi, la squadra contro è teoricamente una squadra di merda Chi viene con me? Chi viene con me? Dai zio pera, ma c'è ma io mi devo anche al coso Mi devo stare con quel coglione di giulai Olograbo eh! Porcodio quantomeno quel tumore di merda di Ninth Di Vulpix Ragazzi, giulai è un porcodio di coglione Zio pera Ragazzi, dio cane Madonna puttana Frate, ma sono fortissimi questi maniaci sessuali Cazzo fa questo? Ok Sì, vabbè Buona cazzo No, no Te vi prego Ma sentitevi gioca botte con noi Devi venire Perché è ingiocabile Vieni qua, vieni qua Dammi la mano Li ammazziamo eh Arrivo, arrivo, arrivo Ok, ma state il jaguaro Grande solar beam Bello! Vai Buono, buono, buono Bravi Buttate tutto Buttate tutto Da pazzi, da pazzi, da pazzi Ficca, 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 ficca No, zero ora dietro Gianchi, dietro Ma non fanno più danno Non fanno più danno adesso C'è Pikachu Vado dentro, vado dentro Niente Non fanno più danno Il cazzo mio Li stanno A 32 cosi Fica, fica Dobbiamo fare Zapdos, ragazzi Abbiamo un minuto e mezzo per fare Zapdos Mi stanno tutti È l'ultima spiaggia È l'ultima spiaggia Arrivo, arrivo Mena Zapdos Tutti morti Tutti morti Tutti morti Tutti morti Tutti morti Tutti morti Come se dividiamo Vabbè, venite sotto Venite sotto No, sono morto, ragazzi E niente, non ce lo faccio No, porca madonna Topside ce l'abbiamo fatta Puttare dentro qualcosa Madonna Mamma mia Anzi Anzi, io ce n'avrei uno che sta usando bene 0 ora all'incirca Vai, buttalo dentro Non so Enorme nerchia Eccolo Enorme nerchia Enorme nerchia Eh, me stanno a venire sotto un 2 Ma se Non ci sta, dai va Niente, mi hanno un culato pure Godo, Godo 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 Ma perché hai preso quello schifo Sei al 3 Dio cane, sei inutile Dio cane Ma dove cazzo è andato 0 ora che era qua prima, due secondi fa Dove sta enorme nerchia? Un pippone Nooo Dio cane Non mi tocca enorme nerchia No no raga Vieni qua Giomma Giomma Oh Brutti Oh Questo Di merda Ariorme nerchia Dovevi ingaggiare però Si opera Arriva Giomma Resisti Resisti Dai No frate Gianco Facciamo questi Resisti Cazzo C'era Hunter Con uno di vita Con uno Uno di vita Dio cane Enorme nerchia Devi aspettare Enorme nerchia Devi aspettare Enorme nerchia Non te puoi infilare i pantaloni così Tocca lì di caputè su sto gioco Ma una puttana ladra di merda Cristo maledetto Ma sono 18 Sono tutti botte Ma aiuto Aiuto Ma dai Ma che cazzo Ma frate Sono cinque E full team botte Ragazzi c'avete qualcosa sopra Sì andate a mette Vai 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 Bello No non posso Bello Lo sciocchiamo Il pensiero Qua pensiero Tiri tiri Titti Ho messo le palle Che è quello C'ha 34 Palle Messe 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 Grande Cassa di palle Ragazzi Grande blocco Nel mentre Stati Di Quel coglione Buonissimo Puscio Puscio Minare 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 Tutti La metto Dentro Sono matto Ma io ho messi Anch'io Pum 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 Tutu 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 Arrivò a ultare Arrivò a ultare Porco dio che è incastrato No regà Il paura ha messo Io lo blocco Bravo No bloccate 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 Non lo fai mai Che win Che win Che win Che win Questa Mamma mia Quello zapdos Accassato No Se già so che Tipo No No Piccolo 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 No Piccolo Infame Alla io sono First game Ninthales Faceva dei danni Glamorosi Prima Mi facevamo Poi Sai cosa Stunna un botto Eh esatto Perché te blocca Tipo in mezzo Con cielo Andiamo tutti e due Topo al primo Qua Sì Più serio Dei ranker Su l'or Veramente Le lane Che si muovono Per contestare La jungle Cioè sto impazzendo Arriva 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 Madonna Ricama Ninthales È sbroccato No no È quel tumore Di snorlax Che non va mai giù No eh Ragazzi Ci prendono La botte Aiuto Eh niente Snorlax Snorlax Madonna L'ho salvato Adesso In quattro Qui Siamo tutti qua Sono tutti Bott Ragazzi Quel fregno Ma ha fatto Quattro capo Ma quello C'è snorlax Esotico Porco Dio Snorlax Esotico Abbiamo perso Tutta la top Bellissimo Madonna Ma è vero Ci hanno Bucato il culo Tanco tanca Di o cane Granigia diventa Invisibile Che cazzo Ne sapevo io Guardalo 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 Quel tumore Guarda di snorlax Ti addormenta Ti leva mille Con una botta Trecento Con un'altra Porco Dio Lo pio Lo pio E niente Ha ultato Ha ultato Guardalo Guarda la ulti Di snorlax Mi ha Frate La ulti Di snorlax Aveva uno Di vita Si è ripreso Tutta la vita Mi ha colpito Mi ha levato 2000 Grazie 23 Steel Grazie 29 Siamo stati Distrutti Annichiliti E niente Frate Snorlax Esotico C'è snorlax Esotico Si Snorlax Ti può Addormentare E ti addormenta Per 20 secondi La ulti Riprende Tutta la vita In un secondo Intanto fa danno C'ha una marea Di vita Ma che cazzo 171 Porco dio E Team contro Nè Sta Stapo Non lo so C'ha Rizzard E Slob Lo fanno cagare Porco dio Anche Anche prima Era così E ci hanno fatto Il culo Tra l'altro Io non ho mai giocato Sto Absol Quindi potrei Trollare Absol Absol Teoricamente Dovresti giocare E Spitzer È buono Bellissimo Facilissimo Grande pulizia Eleganti Eleganti Belli Ah si Charmander Slobro Si Scopamo questi Traster Processo Aspetta Aspetta Eccolo Vai vai Bello Vabbè Porco dio Una mica Vista Sono qua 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 Lì tiro in aria Ok Ok Buono Buonissimo Pier palo Prendi lo scudo Prendi lo scudo Vai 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 Bellissima L'abbiamo preso L'abbiamo preso Tutta la bocca Bellissima Scopati Li scopiamo Li scopiamo Si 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 Bravissimo Vai menare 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 Fantastico Ragazzi Che fight Mostruoso 40 punti Cattivi Andiamo Pure snorlax Nel cespuglio E la madonna Vai su rotom God Preso Che cazzo Che cazzo Brutto porco Regà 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 Bot Bot Questo ho fatto Tredano No Questo si Aspetto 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 Quello lì è da ammazzare Quello lì è da ammazzare Voglio il fight Della vita Voglio il fight Della vita Dio cane Li massacro Li massacro Ti ho Porco E' uccito C'è Manefico Zapdos C'è Manefico Cazzo Non hanno Ma Regà Ci hanno Scopato Male Sotto Aspetto Aspetto Ma la mia ulti Non sono Intergettabile Regà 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 Qui bot Dobbiamo vincere Un fight Perché ci avete Tutti una marea Di cose 50 punti Assolutamente Ma se potremmo Addirittura Prova che Utili Addormento E tu L'infili No Perco Dio Hanno Fatto Una Stranzata Oddio Sono tornati Indietro Stupidi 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 No Ma hanno Tirato In aria Via Via Dio Cambia Ci stanno Scopando Dio Porco Vai Bravissimo Bravi Bravi Siamo dritti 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 Ah si Se devo Fa sto Cazzo De Slubro Se lo Potevo Fa Tranquillamente Madonna Io Due Cose Io Messo 50 Non M'era Fatto Mette Le Mie 50 No 50 Avemo Trollata Siamo Abbiamo Trillato Di Oddio Non M'ha Fatto Mette I Mie 50 Perché Qualcuno Mi Sare Ammessi Eh Le Ho Messe 50 Io Vecchio Ma Era 54 Io Ce ne avevo Due O Muore Instant Mi sa Che c'è Stava Il Pikachu Dietro De Noi Si C'è Stava Il Pikachu Dietro Porco Dio Fazzoso Se Mettevi Gio I 50 Anche Tu Aveva C'è Cazzo Verde così